Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawmar yawqnan lof naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer mya de. Arlawq yawqnan lof Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Nar nymrcif-aer ya lafkhoer yawqnan lof naeq-aer parya mawr dzoerlar-eu khawfni laqkhaq caer mya. Arlawq nar, iqnan, arlawq, ngar bo ngaeqkov ngaeqkov jir-a. Iqnan aqma-euq arnan pyeuf-a. Arlawq nar, taq-iq mirkhanq-eu aqma arnan pyeuf nga. Nar teumirnae aqma arnan lafkhoer khawf dawqcawq puq ma laer aer ma. Arlawq iqnan aqyuif aqnyir deuq-awr ngaq bae caevtanq-anr cuiv nyawq nya. Arlawq nar, tersar arcuiv beugar ir mya lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Arlawq nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq paq yur geuflar ma. Nymrcif arlawq aqma arnan-anr baenae dawqcawq puq ma laer tiqpov paq-aer naeq mawf mya. Arlawq aqma-euq arnan, aqma-anr noeqkeuv-eu arnan laer pyeuf nga lawr lawr. Nar teumirnae aqma jawrgar tov-ir, aqma jawrgar ngaeq-ir lawr. Ngar, ngaqma jawrgar iqnan ghofler nga lawr. Nar aerkhawf ni ngaqma ngaq-anr baw ghaq jawrgar nawr mirnan tov-ir le. Mirnan tov-ir taf nar iqnan maqya tov dan-euq siq. Arlawq kar nawr ba, heugar nar haedov-ir nar tov-ir ma. Nar nymq-anr ya lafkhoer saqtsaf kar-eu arlawq aqma-euq arnan lafkhoer, aqma tiqkawv lof-aer hawsher nar pov kawfni, arcuiv aqma arnan naeq-aer geur paq-aer arlawq, aqma arnan lof-aer geur paq-aer arcuiv janrlaf maqlawr lawr. Nar teumirnae yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Ngar lawnmr-aq, dawqtaq arcuiv nyawq mya arlawq. Iqnan aqma arnan lafkhoer aer ma, ngar jir irkanr tiqhaeq ya ghofdav ler-euq ma. Nar irkanr ghofdav ler-awr nae, hawq tiqbyawr dzaqtaf ler ma arlawq. Dawqcawq puq davlaf nya taef de arlawq, Happy Mother's Day de jeq arlawq. Uqde, aqdui ha khawfni tiq ghaq tirghaq aernaeq nya taef-a arlawq, aqma-euq arnan-anr bae dawqcawq puq ma laer dawqlov aer nya taef-a de. Nymq-mr tiqhaeq aryamq yuf-anr nae aer ma saqtsaf kar-euq aqdui ha tiqkawv lof-aer saqtsaf ma arlawq, heu aryamq yuf-anr nae. Nymrcif khawfni dzeurlaf jawr naeq-aer tawflar nga lawr arlawq nar, dzeurlaf jawr baenae nar, aqgeujeq garkawv nga nar, tsawrhaq yawshuif garkawv mae lawr arlawq. Tsawrhaq yawshuif garkawv khoer tiqpav irpav nya-eu taef ma lawr. Nar teumirnae nymrcif nar ir tiqpav laer paq irtsaf-euq laer ma lawr arlawq. Nymrcif nar nyiq pav tiqpav laer irtsaf laer ma. Morseq-euq saqpar saeqghawv smq pav birpav nya-eu mae laer aer gar heugar hmq baenae, hmq tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumae myar maqmyaq nga. Nar teumirnae aqma-euq arnan mir-aer aqma-anr bae arcuiv ngaeqkeuv ma arlawq nymrcif. Nae aqsur ghaq gar baenae aqma-anr bae gaq ma laer aernaeq dzeur le arlawq. Iqnan aqma arnan pyeuf-a de laer maqsiq nya-awq ni tiqdaq nar jawr paq. Aqdui aqkar yaq ghanrcae nar, teukawv-anr tafler-awr nae nar, nymq nymq-aer arcuiv maqgar lar nga lawr arlawq nar, aqma-anr gaq mya laer teulof aer nya, guiqlanq-anr noeqkeuv mya laer aer nya-eu aer ma. Khoerngae-awq ni gaq gaq nga lawr. Aerkhawf ni haqmae nae ngaeqdov-aer nar, arcuiv yawshaq mya lawr arlawq. Aerkhawf ni nymq-aq arlawq lof-aer muiqlar luf mya arlawq. Aqdui ha kalizaq ghanrcae khawf ni aer ma. Aqsur maqaer dzeur siq, aqsur aer dzeur le laer khawf ni aer nya taef-a arlawq nymrcif. Ngar aqma-euq arnan aer mirnae ngaq ngaqma deuq yurlaf lawr ngaqma. Ngaqma deuq, ngaqma deuq aernar cuiv zanqler paq ghae nya. Aqma ghawqmyani jawr-eu laer aermawf-eu geufma lawr ngaqma deuq laer aernar beu. Heugar, heugar bae bi haw ma. Ngaqma pyeuf mae de lawr heudeuq lawr lawr. Ok, gar heudeuq nar ngaqma pyeuf nga de lawr. Gar bae paw-eu paw-aer toeq nae mawqle lawr maqsiq mawqle nga. Ardanq bae-eu ghaq lawr, ardanq bae-eu ghaq nar, armawq pyeuf nga lawr, armawq. Aqter haeq laer ya aer nga. Ghawqmya ghaq siqnya khawf jawr, maqsiqnya khawf ni jawr jawr nga lawr lawr nar, haeq laer, mirtsaq nmr laer nga lawr, mirtsaq nmr laer teulof khawf aer nya nar aerkhawf ni, ngar huiqlar ngae keuvni aer, yawqjir-euq gaq-eu jeq teu yawcuiv nya laer ngaq-anr bae maqnoeq khawf-a lawr nar, arcuiv jir maqanr law nya, ngar gaq-eu jeq maqya nya-or, uqsar saq mya laer lawr-euq teulof nmr maqanr law nya nar, ya aernar beuq yawtir ngae nae aqma naeq-aer maqya jawr haw-eu laer aer nga lawr lawr, aqma ngaq naeq-aer baw-eu ghaq naeq lawr. Nar teumirnae, aerkhawf ni ngar ngaq-euq gharduq, aqma naeq-aer maqya jawr-euq mirnae nuigaq khoer yawcuiv nya laer tawrlawr maqnoeq haw-a. Nar ngar nymq-mr huiqlar nae ya sharnoeq ngae, aerma huiqlar nae ya sharnoeq ngae, aqjeq mirnae nga teu laer lawr hawkhof-ir ngae, haeq gar, arlawr ngar pandav laf laer ghae-eu tsawrhaq heudeuq bafdav bar nae arlawr, heudeuq nar, ngar yawtir ngae nae huiqlar-eu lafkhoer aqyawfmaf aqlaf lafkhoer huiqlar-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Aer-eu tiqghaq nav nar, aqmuiq pyeuf laer lawr, teulof-aer mirnae khawf ni nymq-mr yawshuif khawf ni aqmuiq yawshuif khawf ni anr-a lawr gar bae nae lawr arlawr. Aqmyav ghaq jawr nga. Ardanq bae ghaq ya aer nar-aq aer ma, ardanq bae ghaq heughaq nar, ngar daefle ngae nae ciq ghaq nymr keuvni ngaq bae nae ciqdaef laf-eu ghaq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae aqyawf nar ngaq armawf pyeuf nga arlawr. Yawtir ngae nae aqyawf naeq-aer yuf, heugar maqoe keuvni aqyawf naeq-aer yuf yuf-aer tov jawr maqnga arlawr nar, ngar heugar oe-eu taf nar, aqyawf naeq-aer maqya jawr-eu, aqyawf naeq-aer jawr ghawq-eu laer nga lawr, heugar deuq oe-eu nae hawr-eu laer maqngeur lawr nar, ngar aqyawf naeq-aer tiqjawr-iq maqghawq-ir haw-aq arlawr nar, heu-aq ngaq armawf pyeuf nga arlawr. Ngaq armawf-aer nya-eu aqyawf coerjir dawr haw maeq jer arlawr. Teumirnae ngaqma khawf pyeuf arlawr. Teumirnae ngaq armawf bafdav bar nae khawf muiq-a arlawr nar, ngar nuigaq cuiv nya laer maqnoeq haw-aq arlawr. Nar heu nyiq ghaq nar aer ma, aqkar nawbaq yawnyaf-eu arbar yawcur dawv-anr ngaq laer lar jeq ngaq nymq-mr tov lof maqcur-a de arlawr. Aqkar paer khawf dov nya laer uqcoer nae laer daeqnaeq-eu jeq nga. Aqyawfnyaf nar-aq, ngaq khof pyeuf nga lawr arlawr. Ngaqma-eu jeq, ngaq armawf-eu zaqdeuq pyeuf nga lawr arlawr. Heu laftav heu smr ghaq ngaq armawf-eu zaqdeuq pyeuf arlawr. Nar, aqda deuq jir jawr nga lawr. Aerkhawf aqma arnan mir-aer aqda-anr bae maqngaeq keuv siq nymr ciq-aq arlawr. Nawmaf nuinyiq paqnyir nya mae. Heu nyiq ghaq nar ngaq khof pyeuf nga arlawr nar, heugar heughaq lawnmr-aq aqnyir ghaq nga, heughaq aryuif ghaq pyeuf nga arlawr. Aqyawfnyaf ngar siqnya lar-eu taf nar aer ma, siqnya lar-eu taf nar aqyawf ha nae jawrluf mya laer tov lof noeq mya nga nar, aqyawf ha yawqjawr nav-euq janaeq mae arlawr. Ngar yawtir ngae aqjox-a aqjox-a heulof-a laer lawr. Haeq laer ya aer nga ardanqbae jeq ngar yawqjir lafkhoer nae ngaq armawf-eu gar nae lawr, ngaq armawf gar nae oeqpaq oeqma gar nae ardanqbae-eu ghaq pyeuf nga. Nar teumirnae aqyawf-euq zaq heudeuq lawr, aqyawf-euq zaq heudeuq lawr, aqyawf-euq zaq, ngaq armawf-eu zaq heudeuq nymq-mr lof dur taef nga nae arlawr. Oeqpaq oeqma ardanqbae ghaq jawrle nar, or, yawduima-aer gaq nae, duima-aer hawsav nae, duima-awr jeq naeq nga, ngaq-anr jir tov lof janrnaeq laf nga lawr. Yawqha jir ni teumirnae tiqghaq taef par ngeur mir-aer duima par gaq naeq nga lawr lawr. Nar, yawduima-aer guiqlanq huiq nya yawqha-anr bae nae arlawr. Nar teumirnae nyiq ghaq nar, aer ma heughaq aryuif, heughaq aqnyir ghaq nar, heughaq nar aqbur gar nae aqnyir nyir saq ghaq pyeuf nga arlawr. Aqyawf jir ni-euq aer ma, yawqjeq nar janrnaeq nar, keu aqyawf ha gaq-eu jeq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-aq tov lof ya aer nga ardanqbae-eu jeq. Ardanqbae jeq tov ya aer nga. Aryuif yuif saq heughaq arlawr, aryuif yuif saq heughaq nar, aqyawf yawghanr ghanr laer ghae lawr arlawr. Nar yawghanr ghanr laer dawq teu nar maqngaeq, dawqnan maqngaeq naeq nya-eu khoerdawq lawr. Aerkhawf ni aqyawf yawduima-aer gaq de arlawr. Nar, par teq le nar aqyawf ngaq khof nar maqghanr-a, teunav nav jir maqghanr, teunav nav jir maqnanq laer tov lof par ghae-a nar, nar heughaq nar, arcuiv yawnanq-a, dawq ngaeq gar keuvle nar aer ma, dawqkhav ngaeq gar keuvle, aqjeq ngaeq gar keuvle nar yawnanq-a. Nar teumirnae aqyawf ghaq aqyawf maqdur ler-a lawr nar, teumirnae jeq nga, ngar gaq-eu jeq maqza nya laer tov lof maqnoeq haw-aq lawr lawr nar, yawqha hawsav naeqlaf-eu mirnae lawr. Nar, heugar ghaq nar, nymrcif-aq aqma garkawv mir-aer ngaqma ter haw de arlawr. Ngaqma heudeuq-anr ter haw de. Heughaq daqo ardanqbae-eu heughaq nar, ngaqma pyeuf nga lawr arlawr. Yawf, ngaq-anr bae baw ghaq pyeuf nga. Dzeurlaf-eu ngaq khof laf laer byanlar-euq nga, yawf naeq-aer yamawr-eu lawr lawr nar, ngaq-anr baw taf nar ngar maqsiq lar minav-aer aer ma yaghawq nga lawr yawf nae. Nar khawf ni iqnan yamawr dzeur ma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr nar, mirnan hmq nan siq piqtae ngae aqyawf nae aqyawf jawrgar irmawr ma arlawr nar, aqyawf jir ni-eu aqyawf gharduq lawnmr arcuiv hawrjeq ler paq lawr, arcuiv aqjeq paq nga, รู้สึกผิด laer lawr tov lof-aer, aerkhawf ni tiqjeq maqngeur-a laer tov lof-aer naeq maqnga lawr. yawqha เหตุผล lawr yawqha jav nga lawr lawr nar, heu nar ngaqma ngaq bae baw nga de lawr, ngaq naeq-aer durler nga laer tiqpov haw lawr. Nar hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq nar nymq jawr-eu ngaqma ghaq pyeuf nga lawr, yawfjir-eu ngaq-anr bae aqduimaf-aer gaq mae nar, yawqnae jir maqbi daeq haw-a lawr nar teumirnae ghawqmya ghaq noeq-a, aqma nyiq ghaq tiq ghaq nar arjir, aqjeq paq nga heulof gha laer heulof gha laer lawr, aer-awr ni ngaqma teulof maqghae-a lawr, ngaqma nae tiqjawr maqbi daeq haw-a nga nar yawf gaq naeqlaf mae lawr nar, yawduimaf-aer nya-eu aqma tiq ghaq pyeuf mae. Nar heughaq nar, aqmuiq yawshuif pyeuf nga lawr, aqmuiq yawshuif, smrmaq tiq ghaq aqmuiq yawshuif pyeuf nga. Nar, aqyawf naeq-aer nmr-a teunav nav-aer laer maqpar aer nya nga, maqya jawr taf haw-a siq laer aer nga. Aerkhawf ni, aqyawf lawr, yawduimaf-aer nanqjawv ni ghae gar dur-a lawr lawr, aqmuiq yawshuif-eu lawr. Nar hawr nae arsaq saq heughaq nar, ngaq yawr aqnyir nyir saq ghaq-euq paeqyaq pyeuf nga lawr nar, yawfjir ni aqyawf naeq-aer jir teunar maqya jawr taf haw-a lawr lawr, yawshuif pyeuf khawf ngeur. Yawshuif aer nga laer ghawqmya khof jeular, ghawqmya khof jeular lawr khawf, ngar heugar jawrle gar yaqler mirnae-a lawr. Aermawf geuf nar, heudeuq nar, ngaq-euq jeqnan jawr ngaq-anr bae cu huiq laf-eu deuq pyeuf mae. Lawr nar aqma laer aernya-eu heumya ghaq jawr ma nar, heugar yaerdawq khawf nymr jir aqma laer kurnya-eu ghawqmya ghaq jawr ma. Ardanq bae ngae, aqma maqjawr nya laer noeq-euq khoer, yawmuiq paq-aer sharnoeq haw ngae aqcawq myavmaqtser jawr ghaq pyeuf lawq haw nga laer lawr. Nar teumirnae laqkhaq yawduimaf-aer caer nya nar, aqyawf ha-anr bae guiqlanq huiq khof naeq mawf mya lawr nar, iqnan keuvni aqjeq paq nga, myawq nae laer nga lawr, myawq nae aqyawf ha-anr bae guiqlanq huiq khof mawf mya laer aernaeq nya-eu tiqjeq maqjav siq. Nar aerkhawf ni ngar tiqjeq jav-aq ngar jan nya, aqyawf ha gharduq guiqlanq shar caw naeq nya ma ngar lawr nar, hawr nae aerma aqyawf ha nae cu huiq laf-eu yawf ngaeq maqngeur-a lawr nar, ngar jir yawf ngaeq maqbi pyeuf. Nar iqnan keuvni aqyawf ha ngaq-anr bae nae yaqyaq tir lof-aer haw naeqlaf mae siq lawr. Yawjeq majeq iqnan ngar irkanr ghofler nga lawr lawr-eu, aqjeq paq nga, ngar tiq ghaq taef jawrghawq le gar dur nga lawr aqyawf ha nae. Aqjox dzaq jawrsar maqdov ngae aqjox jawr-eu, hawsar maqsiq aqjeq maqsiq lawr cirler cawvlawr nae aqyawf ha khanqlanr naeqlaf gar yamawr ngae, ngaq-anr bae nae, Nuima lor mya, ngar jir aqyawf ha-anr bae gaq mya lawr nar, ngar nymq-mr heulof-aer daefluf-eu heu aerma, tiqjeq dzaq-anr aernar, aqyawf ha jir ni nuima tsaq-awr nae, aqyawf ha ngaq-anr bae nae cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae lawr nar, haqngeur jeq laer teunav nav laer maqhaw sar naeq nya lawr khawf, har ghofler ngae, aerma, yawmuiq paq-aer hageuf naeqlaf-awr aerma yawtir ngae nae mae lawr, aqgeu deuq-anr jawr khawf ni khoerghaq nymr oekar ir nar ghaq oekar ir khawf aqgar jawr khawf nuima lor mya lawr nar, teumirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya lawr nar, aqma nan tafler nae ngaeq mir nya lawr nar, teumirnae, yawawq laer aer ngae guiqlanq huiq mya laer lawr nar, Miqyaer yawqghaq nav-euq daefzir-anr bae nae guiqlanq bif-awr nae aerma ngar guiqlanq huiq khof nya-eu aerma, ngar bifnaeq nya-eu, ngar janrnaeq nya-eu navmaqtser Miqyaer hawmawr luf-awr nae Miqyaer aqyawf ha-anr bae bifnaeq, aqyawf ha-anr bae hawtiq hawpir naeq mae laer ngar tov janr ma. Nar teumirnae guiqlanq huiq mya nar, Miqyaer khawf guiqlanq huiq ma. Aqyawf ha-euq ghanrcae bidaef le-euq mirnae lawr nar, teumirnae heudeuq nar ngar nuikhanr yawduimaf shir-eu ngaq-euq aqma deuq pyeuf ma lawr nar, yawqghaq navluf yawqha aqma jawr lawr, yawqha paeq yaf jawr nar, Hangeur ngae laer maqngaeq sar mya lawr lawr, aqdui ha lawr lawr nar teumirnae, aqma arnan tafler nae nar, aqcuiv nuima khaqlar dzaeq gharduq mya lawr nar teumirnae, iqnan ghofler nae maepyaeq yamawr taef-aer khawf, ngaqmuiq aqnyir ghaq-awr nae ngaqkhof aqnyir ghaq-anr baenae maqya le mawr-aq lawr. Aqcuiv aqnyir ghaq garmanr kaq gar jawr nar, aqmuiq ghaq nar, aqcuiv daqor hurbar bae jawr mirnae khawf ngeur laer lawr. Nar tiqhaer haeq taef par ghofdav ler mirnae, maqya mawr-aq, aerkhawf ni gaqmya de laer aernae mawf mya lawr. Ok, heu nar ngaqma ma lawr, nawmaf-euq aqma jawr ma laf, nawmaf aqma jir-euq yurdav laf-awr nae, ngaq naeq-aer byaqcae cae lar nya mae de. Nawmaf aqma myaqdzaeq nga, ngaqma myaqdzaeq nga laer hawlar ma. Ok. Aqma arnan lafkhoer yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma laer tiqpov paq-aer maqsiq ma-aer lawr. Nymrcif laf-anr taq nae jawr yawqha navluf-anr bae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma-aer lawr. Ok, nymrcif haeqgar bofdir-anr bae le-anr ma ma-aer, aqdui ha nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu gar lawr. Teu ya aertaq nga, tersar cuiv beu nya de lawr, aqyuif nyir deuq. Ok, nymrcif aer lawr, tsawrhaq yawshuif gar baenae, nyiq paf tiq paf-anr baenae haw-aer ma-aer khawf ni guiqlanq tersar ma ma-aer lawr, guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq ma Miqyaer-or, ngaq ha iqnan-aq, yawduima-aer ngaq ha aqma-anr bae noeqkeuv-eu arnan tiqnan khawf pyeuf-eu mya. Teumirnae Miqyaer-or, hae ngaq ha yawqha-euq aqma-anr baenae gaqmya laer aer-eu hmq, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr baenae nuima maqghanr khaqmae maqghanr ni gharduq nawr cawba naeqlaf. Tiqghaq nav Miqyaer-or, hae iqnan baqda barnae noeqpov noeqpar ghawqmya jeq khawfni yamawr taef-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, hae ngaq ha nymrcif heu nawq lafkhoer-a naeq ma. Yawqha navluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr za-awr nae jawrmuiq jawrsar dovni khawf nawr jawr cawba naeqlaf. Miqyaer hae nymrcif-aer lafkhoer heu-anr sharnoeq-awr hawma aryamq heu nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-awr nae danqbae ghanrcae arsaq saq keuvni nawr jawr nae par maeqnaeq laf siq lawr. Nymrcif-aer lafkhoer nawq lafkhoer naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok, ma nymrcif hawlar ma ma-aer arlawr, saqpar saeqghawv-anr baenae arcuiv tafler nga lawr nymrcif. Arcuiv tafler nga laer tae maqngeur tafler nga arlawr. Aqyawf garkawv uqdzan narhaq laer ya-aer nga, heugar heudmq nae deuvma smr lafkhoer tsawrhaq yawshuif garkawv-anr tafler-awr nae arlawr, hae laer ardanq bae-eu dawq nar, daefpov daefpar-eu Kalizaq yawqghaq navluf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawr, 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer maqngeur-aq-awr, tsawrhaq tiq ghaq-aq, Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu yaerbof ardeuv arlawr nar teumirnae, tsawrhaq yawshuif laer aer-eu ghaq maqya noeqlaeq nga. Arlawr, tsawrhaq yawcur gar nae Yeqsur Kali hageuf nar-aer tawv laer dzae-ir maqngeur nar, tsawrhaq aer ma, nuinoeq nuima teu tiqpov taer, aqjeq paq nga, yawduima-aer noeqshaq coer, yawduima-aer, aqjeq paq nga, maqmuiq paq-aer aer ma, yawqha mawrdo maqmuiq paq-aer, yawqha aqcawq-anr bae maqmuiq paq-aer sharnoeq-eu teulof ghae aer ma, ngaer lov laer nga lawr. Tov noeq-eu tiqpov taer pov pov pav pav laer paqlar-eu teu hmq bae aermawf-eu maqngeur nga. Arlawr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu lawhmq aqgeu hmq bae aermawf nga nar, nawq-eu ngaq-eu saflar kakhof-eu jeq ya-eu gar aermawf nga lawr. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae jan-awr nae hageuf ngae nan nae nawq-eu ngaq-eu saflar yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawr nar nuideuq-aq, arlawr lawr laer aqdui haq nawr ngar Miqyaer nae aer cawq cawq gar nae jir paq ir nga. Arlawr nar teumirnae tiqnan sar-aer tiqnan muiqlar ni gharduq Yeqsur Kali nae aer cawq teumirnae ya cawq nga arlawr. Ok, nar heu mirnae nymrcif nar aer ma, gar nyiq paf tiq paf-anr bae paq ir saf ma. Aqyawf garkawv nar, Morseq-euq saqpar saeqghawv smq pav birpav nya-eu mae laer aer gar arlawr. Tiq, saqpar saeqghawv povkaq arlawr, aqter ir ma armyav jeq smq pav teu aqjeq nga laer arlawr. Saqpar saeqghawv-euq povkaq nar, yawshawr lawv laer jav nga. Nar hawr nae shawr duidui-eu lawv laer jav nga arlawr. Haegar saqpar saeqghawv laer aer hmq arcuiv ya ghovshaw nga nar, saqpar saeqghawv lawhmq nar Irsaqleqlav tsawrhaq Khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq bitsov nga lawr lawr. Nar Miqyaer jawrduq bitsov khoer saqpar nae sheuqghawv nga lawr. Nar saqpar ธรรมดา maqngeur de, saqpar ธรรมดา maqngeur-a. Nar teumirnae Miqyaer jawrduq bitsov khoer smq law byanni birpav nya-anr nga laer aermawf geuf nga lawr. Khoerngae aryamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq bi tanq-eu duq ngeur, aerma Miqyaer dawqpae bi le-eu duq ngeur, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawrle-eu khawf ngeur laer lawr. Awr lawr nar, tiqjeq laer parya aertaq-euq nar ngar aerma ha ghovshaw nya-eu lof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Awr lawr ngar ghovshaw nya nar ghovshaw nya, maqghovshaw nya lar nar, maqghovshaw lar nya nar maqghovshaw lar nya laer ngar jir dawrcoeni aer ma. Awr lawr nar teumirnae nymrcif haegar heukawv mr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma ma-aer saqpar saeqghawv povka law, povka law laer heu, heugar-aq Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf uvler nya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr-euq nar-aq, guiqshuir-euq lawrduq-anr lawr, lawr-eu jeq lawrnaeq lar-eu mae. Povka heu-aq, Yeqsur bi tafsaef-eu lafyaq-anr toeqmaeq-eu narsmr arbar pyeuf-eu mae. Povka-aq, saqpar saeqghawv-euq huiqdzaeq dzaeq-eu jawrduq pyeuf-awr, aqgar aqjeq jav-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Haeq laer nya nga lawr. Smq law jav laer khoer povka aernar bawf jov-aer nae khawf huiqdzaeq mya lawr. Povka khoerlaw-anr baenae Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq de, nuideuq tsawrhaq laer maqaer taq. Irsaqleqlav tsawrhaq aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq khoer, tsawrjeuq khoerjeuq-anr bae aer nga. Nymq-mr aqdui ha siqnya-eu Irsaqleqlav-euq tsawrhaq pyeuf nga lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq teu yawqghaq navluf le-anr nya jawrduq pyeuf nga. Nar guiqshuir, guiqshuir aqjeq aer-eu soeq, guiqshuir lawr-eu duq-anr lawr-eu jeq lawr. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq kharngeur-eu yawqyawq tir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni le-anr nya-eu jawrduq pyeuf nga. Povka hmq-anr baenae nar, heu hmq aqjeq-anr bae toeqmaeq-eu nga laer aertaq-euq, nymq-mr aqjeq-anr bae toeqmaeq nga. Nymq-mr toeqmaeq-eu nar, aergar baenae aertaq-euq, Yeqsur bi tafsaef-euq lafyaq-anr bae toeqmaeq-eu narsmr arbar pyeuf-eu mae. Narsmr-euq arbar pyeuf nga. Lafyaq-anr bae tafsaef-euq narsmr-euq arbar. Nar nyiq huiq nyiq law tiq law nar, yawshawr law laer nya nga lawr. Yawshawr law jawrduq laer ghov le taq nga. Heu-aq, saqpar saeqghawv-euq lafkhoer nyiq law jav-eu garnae pirma uvler ngae keuv bae bae le-eu law mae. Heulof-aq, povka navmaqtser irsanq ni nyir dzaeq-awr tiqjawq kavpyawr tawtaq-euq mirnae, lafnyir paw-euq yawshaef maqurler nya-a. Pirma deuq tsirkhmq dofdav duq-anr dofdav taq-euq yawshaef-eu baqdanae mawrnya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq gharduq pirma hawr-eu sanqpaq pyeuflar-awr, yawshawr jawrduq hawr-eu shawr duidui-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqgar baenae aqte yahaw-awr, aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf yawdaef daefluf-eu ma. Heunar Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvyaq 28 lafkhoer baenae, nar hawr nae 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 2 deuvyaq 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer nae saflar paw-euq nymr tsov-euq gar bizmq-awq. Nymr tsov-eu gar bizmq-awq. Nawmaf shawr-eu pirma geuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu saflar paw-euq lawr-eu jeq lawrnaeq-awq. Nar hawr nae tiqdeuv siqde, pirma panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvyaq 6 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqdui-anr sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq Aqda Miqyaer-euq pirma pyeuflarni aqyawf jawrnaeq laf-euq mae. Yawshawr lawv hmq nar, pirma cancaev-eu lawv pyeuf nga. Pirma cancaev-eu ardanq, pirma anrler nar ardanq bae-eu lawv lawr. Pirma deuq taef anrler nya nga de. Pirma heughaq taef le-anr nya. Nar le-anr ngae tiqjawr yawshaef nawr awqcoe sharnoeq ngae saqpar saeqghawv laer kur ngae, aqdui sharnoeq ngae, aerma maqmawr haw meuq nar maqgaq haw yaerbof bae maqgui haw-euq deuq nar beu aer saqpar saeqghawv aer aqjox Miqyaer bijawr-a le laer lawr tov sharnoeq paq dm mya lawr. Aerkhawf ni lafnyir paw-euq yawshaef khoer yawshawr teulawf-anr baenae maqtanq-anr laf nya nga jeq. Arnavni zanr paq nga. Nawr ngaq-euq yufduq kuvlawv khoer arnavni piqtaeq taq ma laer noeq lawq hawr khawf, povnae janr taq ma laer noeq lawq hawr khawf ni, tiqgar paw paef tiqgar paw-awr jeq nar, yawshaef anrlar mae lawr lawr. Aerkhawf saqpar saeqghawv-euq yawshawr lawv deuq-anr bae maqlar anr nya nga yawshaef. Teumirnae aqgeu jeq nae zmq nga aernar, cirkhmq nae zmq nga. Cirkhmq nae zmq-eu khoer aerma, aqjeq laer aermawf-eu geuf nga. Aqdui Miqyaer-euq gharduq pirma hawr-eu sanqpaq pyeuflar-awr, yawshawr jawrduq hawr-eu shawr duidui-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Heu hmq nar, nawr ngar iqnan pirma khoerghaq lof-aer pyeuflar-eu ma laer mawf-eu. Aqjox pyeuflar nya-awr, haqngeur ghaq maqle-anr nya nga. Aqjox pyeuflar nga laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf kamq shir ngae, aqdui noeqtaq nya maqsiq, yaerbof lafkhoer baenae anr-eu saqpar uqduq tanqnymr jav-eu khoer nyiq pav pav-ir-euq mae laer aertaq mae lawr. Nar aqbar khoer hmq pyeuf nga. Aqbar khoer hmq aermawf-eu geuf-eu nar, aerma, yawshawr lawr bae aqter ya-ir anr jeq nya meuq nar cuir maqghov shawrlar jeq nya. Khoer hmq pav-ir-euq ngeur nar, tiqlawv taef mae laer aermawf-eu geuf-eu lof-aer dovdov nga. Aerkhawf ni aqter shawr duidui lawv hmq bae aqter ir ma de lawr. Smr nar shawr duidui-eu lawq, shawr duidui-eu lawq gar baenae heulof-aq yawshawr jawrduq lawq navmaqtser nyir dzaeq-eu mae. Awqcoe nar povka nar yawdzer nga lawr. Nar yawshawr lawq nar arcuiv nyir le nga. Nar yawshawr lawq navmaqtser shawr duidui-eu lawq yawtuir mae paqnyir nga lawr, paqnyir dzaeq nga. Tiqpov siqle, heulof-aq yawshawr jawrduq lawq navmaqtser nyir dzaeq-eu mae. Heulof-euq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu dawqma sarjax-euq bawqkeuv baftaq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Tseqkirnaq laer gui, Sheqkirnaq taef-aer, Sheqkirnaq taef-aer yawshaef bya-eu mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq heulof-euq lafkhoer jav-awr, aqdui heulof-euq lafkhoer aryamq zmq ngae, Miqyaer aqdui-euq dawqpae jawr-eu siqduq nya-awr, Miqyaer daef-eu jeq aqdui-euq lafkhoer yoe-anr lef-eu mae. Heulof-anr maqbyaer ni jawr nar-aq, daefzir muiqlar parlar-awr, Kali-euq saevdzeuf yawshaef khanqsaer tiqtiv-anr nae tiqtiv govlar-eu mae. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 3 deuvyaq 17 lafkhoer ngar maqpar pan ma de. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-aq yawshawr mae. Nawmaf-aq uqduq tanqnymr nymrma mae. Haeqgar shawr duidui lawq hmq baenae aqter haw ma. Shawr duidui lawq hmq nar, Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuf nga. Heulof-anr baenae nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heugar tiqdawq-anr nga lawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Sheqkirnaq laer aer-eu, Sheqkirnaq laer aer-eu yawshaef teu jav nga. Nar ngar teunar mawf-eu sawq lar. Yawshaef aer ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jav nga lawr baenae, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, nar nyiq lawr tiq lawr khoer hmq baenae beu yawshaef maqtanq-anr laf nya laer mae lawr. Nar khawf ni smq lawr tiq lawr shawr duidui lawq teu hmq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jav nga lawr gar bae. Nar leugar hmq bae haqngeur aqjeq maqle-anr nya nga. Aerkhawf iqnan le-anr nya lar-euq mae laer aermawf-eu khoer-aq, Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq jawrduq-aq uqduq tanqnymr nymrma, uqduq tanqnymr yawshawr mae. Aqlawq nar, haw uqduq tanqnymr khoer-aq nawq ngaq-eu nuima lafkhoer baenae javluf. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, pirma tiq ghaq maqngeur nar maqle-anr nya nga. Pirma laer aernar, aqyawf arnavni yashawr nga aernar, yawduimaf-aer yawdaef daef jir yashawr, yawmuiq yawshawr tiq ghaq laer teulof-aer aernya paq-aer heulof keuv yashawr nga yawf lawr. Nar, haqngeur ngae jir maqle-anr nya nga. Miqyaer-euq dawqpae le ma laer aer-eu khoer lawr. Iqnan nawr ngar sharnoeq-awq sher, iqnan heulof ghae lawnmr-aq, nawr ngar tiqnan armyav pov jeqzaq, armyav mawr saef saef-aer yajanr paq nya. Ngaeqlaeq tmrlaeq khawf ngeur, aqcawq-anr bae jan doer khawf ngeur, tiqjeqpaq maqmuiq jeq janr-ir khawf ngeur, yur-awr nae iqbax yasar pyaeqle nga. Shiq yur-awr nae, shiq aer-eu khoer-aq jeqzaq-eu shiq, jeqzaq shiq-aer khoer haqngeur-eu shiq jir maqgeuf nya nga. Jeq majeq, nawr ngar-anr kawflar-euq pawqter nae yur-awr nae shiq-aer maqgeuf ler nya. Haqngeur-eu jeq-eu shiq, yaciv-eu shiq jir maqgeuf nga. Aqyaf shiq-anr jeq ir ไม่ได้เลย. Yaerbof lafkhoer bae aqyaf yawjawf-a laer tov-aer taq nga lawr. Nar teumirnae, nymq-mr keuvni aqyaf maqdzaq-eu jawr mae lawr, อย่างอิสลาม aqyawf ha aqyaf maqdzaq nga. Yaerbof lafkhoer maqshawr-eu jeq ya laer kurtaq mirnae, teu hmq-anr ardzaeq nawr kawr nar ardzaeq garmanr ka nga. Khoerngae yamq lafkhoer yawshawr mae laer aertaq-euq jeq ya deuq yur nae, yawjeq majeq bawleq lef-eu ngeur nar, mawrner nar par teq le ngeur nar, ngar har siqnya de yawr. Nar, saqsaq saef mya ler, saqsaq kov mya nar, khaqkhoeq, khaqkhoeq jir-eu, khaqkhoeq pyur. Nar hawr nae khar lawrler-euq khoer jir-euq, ไม่ควรมีตำหนิ aermawf geuf nar beu, yawshawr shawr laer ghae-eu lawr. Yawshawr shawr laer aer-eu nar tiqjeq-iq maqnar-eu jeq ya parya geuf nga. Or, aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awq sher. Iqnan nawr ngar khoerlof-aer nyaef nyaef-aer siq khoer nae yageuf nawr jov janr paq ya. Aerkhawf iqnan aqjeq mirnae maqya janr la aernar, nymq-mr-eu aryamq-aq, guiqlanq yawdzanr-euq aryamq laer kur nga. Guiqlanq yawdzanr-euq aryamq, guiqlanq yawdzanr-euq zir laer kur nga. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali aqyawf siq nae lawrdan-aq, Yeqsur Kali siq nae lawrdan-euq mirnae, nawr ngar Yeqsur Kali-euq siq nae tsiqshawr nya, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawr ngar iqbax sharpyaeq nya lar. Teumirnae, aqjeq mirnae yaerbof heu tsanr bae nae, nawr ngar pirma lof-aer Miqyaer gar mr-eu mrnya lar mae. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr bae nae tov lof aer-eu nga nae, khoerngae yamq lafkhoer povka lawv-anr nae aqcawq tsawrjeuq jir maqle-anr nya nga. Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur nar, nawr ngar sharnoeq-eu sher iqnan nawr ngar Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur, aqkaq tsawrhaq beu. Aerkhawf ni aqjeq mirnae aqdui aqkaq jir-euq Yeqsur Kali Miqyaer ma, Yeqsur Kali-aq ngaq Miqyaer ma laer aernya nga nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aertaq mirnae, kharjan-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq nar beu, guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, nawr ngar aqkaqzaq pyeuf-eu khawfni, jan-eu ngar Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar nga, nawr ngaq saflar. Aermawf geuf nar, Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar nga, Miqyaer nae tsaqtsov-euq tsawrjeuq tsawrca, Miqyaer nae tsaqtsov-euq tsawrhaq pyeuflar nya nga. Nar teumirnae haeqgar baenae shawr duidui-eu lawq-anr baenae jawr ngae, nawq-eu ngaq-eu daefzir parlar nya-eu mae laer ngae tiqjawr. Aqjeq mirnae nymq-mr khoerngae povka-awq maqle-anr nya gar nymq-mr shawr duidui keuvle-anr nya laer nar, awqcoeq ba khoerdawq-anr le ma. Yeqsur Kali lawrdanq naeq-aer, aqyawf uqduq tanqnymr bae saqpar pav ir-eu laer aer-anr hmq naeq-aer, aqbar-aq, Miqyaer jawr-eu khoer aer ma, aqyawf tiqlawv pyeuf mae laer mawf-eu nga. Aqyawf tiqlawv pyeuf-eu mae laer khoer, saqpar pav ir-euq mirnae, dawqtawvluf aqyawf tiqlawv lof-aer pyeuf ir shawq nga lawr nymq lawr. Teumirnae nawr ngar Miqyaer dawqpae jawr nga. Iqnan Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma aqgeujeq pyeuf nga nar, nawq-eu ngaq-eu nuima pyeuf nga. Aqkar nawba dawq heu dawq zmq nae maqle-awq, uqduq tanqnymr-aq ngaq nuima-anr jav ngar nae laer paraer nya, par jawr nga siq gawr nae. Tov maqgeuf nya nga nae, tov maqgeuf nya nga lawr. Tsaq mae, nawq-eu ngaq-eu nuima lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu uqduq tanqnymr jav mae. Nar-aer khawfni nawr mawrlar-eu jeq-anr baenae maqcan tae nya, mawrlar-eu jeq-anr baenae nawr maqdaef nya-eu nar, Aqjox-aer nae nawq-eu nuima-anr bae maqmawr lar gar, nawr, nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma, nawq-euq nuima teu-aq Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma bipyeuf ma, ngaq-euq nuima teu Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma bipyeuf ma laer aqjox aer nya nmr. Arlawq nar teumirnae, mrdov shardov lef-eu jeq jir nuima lafkhoer-anr bae mawrlar nya-eu. Teumirnae uqduq tanqnymr le ghaq, arlawq, tiqpov nav gardanr maqtsoeq ghaq dov nya. Aqjeq mirnae le jawrgar dur maqsiq. Lawq, ngar yawjeq majeq dawq tiq hmq, arnya nar, garkawv tiqkawv ja naeq-awq. Saqlaq-awr laer lawr, aqcawq nae kharja laf lof nmr maqdur nga lawr. Saqlaq-awr laer, uqduq tanqnymr le teu-aq jeq gardanr maqtsoeq ghaq dur nya-aer nga laer lawr. Le maqle-awq tiqkawv mir-a ngaq-anr teu-aq laer saqlaq dawq maqtur nga. Daq maqtur ni kakar tiq hmq, yaciv-anr bae mof kaq-euq kakar tiq hmq nar yaciv, yaciv-euq caf lafmur, yaciv-euq caf lafmur laef nga lawr. Yawrnae ircuf kawf laf ir laer nae bi kawf ir nga yawbae. Nar kawf, maqkawf byan nya nga khoer yawkar mir lawr lawr kakar mirnae lawr. Nar aerkhawf ni, aqjox nae bi kawf byan laer laer lawr tov lof-aer paraer naeq le nga saqlaq bae. Nar aerkhawf tiqpov par ir-awr nae par kawf ir siq laer par bi kawf ir, kawf maqkawf byan nya. Par ghawqlar nae maqkawf byan nya-aer yawpaef yawpav aqjox kawf pav-eu kawf byan nya-eu laer lawr. Tiqpov par kawf ir siq laer par naeq nga. Saqlaq ghaq nar-aq tsawrhaq uq-ir jeq nga laer hawq ni noeq ler paw lawr. Jov-aer nae kawf byan nya gar-aer nga jer teu laer lawr. Nar saqlaq aer nae, nawr kakar lmq parlar-eu mawr maq laf? Kakar lmq parlar mawr maq. Aqjeq parlar ngaq awqshoe naeq-aer jeq maqparlar ngaq-iq, jeq maqparlar ngaq-iq naeq laer tov naeq nga. Arciv burjaeq lar-eu gar dur taef ngaq-iq laer lawr. Nawr ngaq-eu daefzir jir ni uqduq tanqnymr le jir dov duq nga. Arlawq, yawshawr jawrduq le gar dur, shawr duidui-eu jawrduq le gar dur. Arlawq, nawr ngar maqnoeq kaq-anr, Miqyaer nawq ngaq daefzir gar mrluf-eu gar yamawr taef-a tiqnan. Nar hawr nae aqda taqlor nae ngaeq-euq yawjeq majeq dawq, yawjeq majeq dawq laer aer maqsiq. Aqyawf nae ngaeq-eu dawq heudawq lawr uqduq tanqnymr baenae le-eu garkawv tafler-awr nae ma. Hawqdzaq-eu khoer, ngar uqduq tanqnymr le khawf saqlaq nae maeq-euq jawr nav ngaer mir-a laer lawr. Teumirnae gardanr maqtsoeq nya nga laer lawr, uqduq tanqnymr le khawf ni maqpar le ma, gardanr maqtsoeq nya laer lawr. Aqdui ha uqduq tanqnymr le nar beu guiqlanq dawq narhaq nar tiqjeq ngaeq mae lawr. Saflar-eu dzardzaq-eu laer tiqdawq ngaeq mae lawr. Tsaq mae, saflar-eu dzardzaq-eu aryamq pyeuf mae khoer. Tiqjaw lafkhoer 2 ชั่วโมง aer-awr, 2 ชั่วโมง khawf ni dawqcar car-awr jaceuq sarkir kaq maqdawq car damq-eu gar aernar, 1 ชั่วโมง khawf ni maqnarhaq siq khoer-aq, aerma saqlaq guiqlanq dawq maeq gar aer-awq. Yaerdawq khawqnymr lafkhoer nar 1 ชั่วโมง dzaeq ni ya narhaq mae laer lawr. Aqda saqlaq 1 ชั่วโมง dzaeq maeq mae. Haeq laer la aqda saqlaq, mirnan hmq nan byawr nawr aqjeq naeq-aer dzaq laer noeqtaq nya ma laer narhaq. Nar maqnoeqtaq nya nga khoer lawr. Mirnan-euq byawr taef-awq maqpar noeqtaq nya mir-a nga. Nar maqnoeqtaq nya nga laer gardanr tsoeq mae khoer laer narhaq aqyawf lawr. Laer sharnoeq paq deuq-a, maqnoeqtaq nya-awq gardanr tsoeq ngar nae lawr. Daef daef-aer lar-euq mirnae lawr. Daef nar daef, maeqlar nar dzaq-awr dzaq daef nar teumirnae iqnan keuvni jawr nya nga lawr, yawhawq maeq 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 maqya saq ni laer lawr. Nawr ngaq-eu daefzir jir tov lof nga. Uqduq tanqnymr le-eu, maqnoeqtaq nya-aer lawr, gardanr maqtsoeq nya-aer laer noeq khoer maqngeur nga iqnyir dawqtov nga laf. Gardanr tsoeq nga. Saqlaq nae maeq-euq khoer maqnoeqtaq nya nya-aer laer lawr hawrkhawf, gardanr tsoeq lawr hawr nga. Lawr nar teumirnae uqduq tanqnymr le-eu yawdoer taq doer laer aermawf-eu geuf ma lawr. Uqduq tanqnymr le kar-eu. Teumirnae uqduq tanqnymr le-eu laer aer-eu khoer-aq, heu mrdov lef-eu jeq pyeuf nga. Nar tiqjeq-aq, yawshawr shawr duidui lawq-anr baenae jawr-eu laer nga tiqjawr Miqyaer-euq dawqpae taeq ni jawr-eu. Aqmyanluf nawr uqduq tanqnymr jawr maqkaq, irkanr jawr maqkaq, gar mrduq jawr maqkaq, aqgar irlar can maqkaq, dawqdae gharduq aqgar jawr maqkaq, nawr Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu, aqjox tsoftsaf-eu. Myavnuiv nuiv taeq-aer nar ni yawqjawr nar myavnuiv myavnuiv taeq-aer laf tov khawf maqngeur nga lawr. Kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq sharluf lafkhoer, kharmr kharshar-eu jeq nuima maqtaeq-aer Miqyaer-anr bae ghoe-eu lafkhoer mrluf-eu jeq. Heu dawqtawvluf Miqyaer-anr bae anaeq-awr nae aerma, cawba naeqlaf laer shar-eu. Miqyaer nawr cawba naeqlaf laer sharlar gar maqghof-aq, Miqyaer-aq cawba naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Nawr ngar kharmr kharshar-eu jeq, arlawq dawqcar tiqbymr jav, yawqha bymr-awr byaev-eu jeq-anr bae taqghoe laer lawr, tiqdawq jav mae lawr. Teumirnae ardanqbae ngae dawqcar lawr bymr, yawqha bymr-awr byaev-eu jeq-anr bae aqjeq laer taqghoe laer teulof-aer nya laer dur-aq maqngeur-a lawr tov nga laer. Yawqha bymr-awr nae byaev-eu jeq, yawqha yawbymr yawbyaev laer aermawf geuf lawr. Teujeq-anr bae taq, Miqyaer-anr bae ghoe-awq laer aermawf geuf-a. Irtsaq ghae ma mar-aer arlawr nymrcif irtsaq ghae maqsiq de. Aqdui jav-eu gardzaq garkawv aqjeq nga laer aernar, aqdui Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu heu mae. Ngeur mir-aq, aqdui ghawqmya pov Miqyaer-anr bae janma-aer janma-aer laer tov-aer khawfni, Miqyaer-anr bae dawqpae maqtaq coer-eu, lafga maqtaq coer-eu, ghawqghoe ghawqma maqtaq coer-eu laer tov lof-aer aermawf geuf nga heu deuq-a lawr. Aer ngar tov maqaer-aq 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 laer aer paq-awr dur aerkhawfni, mrdov shardov lef-eu jeq khoer tiqjeq aqpaq pyeuflar ngeur nar, ghoer heulof janr heulof janr heulof ghoer lof heulof lawr, jav dzaeq mya lawr. Tiqjeq dzaq-aer nar Miqyaer-anr bae nuima maqtaq coer, lafgaq maqtaq coer. Ngar nawq-anr lafgaq maqtaq coer nya Miqyaer-or laer aernaeq gar dur nga heu-a lawr. Nar teumirnae aqdui gardzaq garkawv-aq heu hmq pyeuf nga. Dawqpae taq-awr daef-eu heu aer ma, Miqyaer-anr bae dawqpae maqtaq ni. Janma-aer janma-aer Miqyaer janma Miqyaer cawba nya mae janma. Aerkhawf dawqpae maqtaq coer. Tov lof-aer nga lawr tsawrhaq yaq lawr lawr. Ghawqmya pov tov ghae-aer nya teu. Nar ghawqshaq-aer ghae lar paq-aer ghae-eu jeq-aq, Kali ghawqmya, Kalizaq ghawqmya ghaq dzeurlaf ngae taef-aer maqngeurni, nymr keuvni khawf yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daefluf-eu mae. Tsawrhaq yaqha nuikhanr jav-eu laer-awr, teumirnae yawqha dawqpae taq jir yawduima-aer teubir myaq-a tsawrhaq yaq teu. Nar, shawr duidui-eu lawq, Miqyaer-euq nuirmanq-euq arlawq-anr nae maqngeur-eu povka-anr daefluf-eu mae. Miqyaer-euq shawr duidui-eu lawq-anr bae nae maqngeur, povka-anr bae daefluf. Povka-anr daefluf nar, ngaqda-euq nymr-anr jawrkhar zaganq ma. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav ler ma. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 2 lafkhoer, ngar nymrcif-aq yaerbof maqpan nya-awr aerkhawfni aernaeq ma daef lawr. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 2 lafkhoer baenae-anr, Miqyaer aer-eu, Yeqsur aer-eu, Yeqsur aer-eu, ngaqda-euq nymr-anr bae jawrkhar yaganq-eu ma jeq lar-awq. Aermawf geuf nar yawqnaeq-aer cawqcawq taflar-awq laer mawf geuf nga. Cawqcawq taflar-awq. Nar hawr nae jawrduq lavsav luf ma. Aqyuif aqnyir deuq aqdui nymr tsof-eu nymr aer ma. Nymr-anr jeq mrmyawq lafmur keuka lafmur jav Miqyaer nymr tiq nymr tsof laer teu arcuiv awqdzaeq lar ghaq dm lawr. Ngar bo maqtsov nya nga lawr. Tiqhaeq taer tsov ghaq-eu jav laer tov ni jav ganq lawr nymq-mr yamawr ganq-a nar. Aerkhawf yawduima car khoer lawr tiqhaeq taer tsov khawf. Lawr sawr naeq-awq shaer aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-euq daqler-eu 2000 khof dzaeq-ir shawq nga. 2000 khof laer ngeur-awq ni keuvlar keuvlar keuv nga lawr. Nymq-mr 2024, 2024 teu aqgeu deuq nae danqbae nga nar Yeqsur daefle-eu gar nae danqbae nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur 33 khof aer-awr, 33 khof arcuiv dzaeqni laer-awr jawr nae uqdav ler nga khoer. Teumirnae sar, 2000 maqkeuv ler khawf ghawqmya khof mqpar byan ghawqmya lawr lawr. Or, nawr sawr naeq shar nar car paq nya. Miqyaer-euq jawrduq, nawq-eu ngaq-eu gharduq laeqhmq luf-eu teumirnae tiqkawv lof-aer jawrler ma. Heulof-aer daef-eu gar yaerbof shiqshaq-eu nuikhanr laer kur-eu mae. Saflar paw-euq, saflar paw maqtaf-eu garkawv aermawf-eu mae. Aqmyan maqkaq, aqdui saflar paw taf-eu jeq-anr maqnoeqkeuv-eu, maqnoeqkeuv-aer mawrlar-eu, lovlar-eu lof-aer taef-aer daef nar-aq, jeqzaq hawr-eu jeqzaq lof-aer taef-aer daefluf-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvyaq 6 lafkhoer-eu, shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-eu tsawrhaq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov taq-eu nar-aq, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Shiqshaq paw taer noeqtsov taq ngeur nar jeq, shiqshaq paw tiqpawf-aer maqya noeqkeuv laf laer maqya noeqkeuv-a laer teulof aertaq mya. Maqngeur nya. Aqgar tiqdawq-anr nya lawr taef-aer laer tiqdawq-anr nya gar bae shirshaq paw taef-aer noeqkeuv tsawrhaq saflar paw yasiq-eu mae. Aerkhawf saflar paw taef-aer, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov taq-euq nar, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq khawf za-eu mae. Aqmeq. Ngamaf-euq guirdeuv keuka-aq, shiqshaq-anr taf-eu maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanrlof-anr gheu ka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqhar yawqha ciqgor-awr Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr-anr lavtsoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr, dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf byaerdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvyaq 4-anr nae 5 lafkhoer baenae aertaq-euq arlawr yaerbof-a deuq. Teumirnae aqnyir deuq, nawr ngar nawq-anr nae guirdeuv yadeuv nga. Guirdeuv yadeuv-aer khoer micaer caeqma micaer baf-anr nae, teuloer teuloer laer teuloer yadeuv gar aermawf maqngeur nga. Saflar paw yadeuv-eu jav nga. Saflar paw yadeuv. Nawr ngar Kalizaq laer pyeufma laer nar ngar jaeq guirdeuv yadeuv mae laer yasiq nya. Teumirnae aqmyanluf guirdeuv keuka yadmq taq nga. Guirdeuv keuka aer-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdeuv, yaerbof yaerdeuv, yaerbof yaerdawq, aqmyanluf yashar dawv taq, aqmyanluf ya narhaq taq. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir guirdeuv deuv-anr ngae deuv ghaq nyani, Yeqsur Kali-anr bae aqmyanluf yaghoe. Maqghoe ngeur nar, bideuv ghaq-eu yawduq baw, maqghaqler-a. Nawr ngar shiqshaq khaq mirtsaq-anr baenae mawf-eu shiqshaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq nae dovlar ngeur nar laer, ngaqshaq-anr bae aqjeq paq nga, ngaqshaq dzaqmawf-eu deuq yur-awr laer ka ir-eu lof-aer dur nga lawr. Maqkawf ler maqghae nga khoer kawf ler beu. Teumirnae nawq ngaq-euq shiqshaq jir-eu mawfluf-eu mirnae, mirtsaq murjur jur lar ngeur nar gaq-anr yur yawduq ma awf-a. Nar teumirnae nawq ngaq daefzir ghawqmyanrni yajawr siq. Nar guirdeuv yadeuv nga siq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr bae ghoe, Yeqsur Kali-anr bae jan, ghawqghoe ma taqcoer, nuijan taqcoer, nuima taqcoer, teumirnae guiqlanq shar-eu lafkhoer aqdui haq heu lavsav dav nya taef-a. Ok, ma nymrcif heugar nae nar saqsaq ir ma lawr. Nymrcif nawr-aq ngar arcuiv nuinoeq maqbuir gar-awq dur nar, dawq ngaeq ngaeq-aer jir teunar maqlawf gar dur mya lawr lawr nar. Aerkhawf tiqjeq maqngar tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae ngaq gharduq khawf guiqlanq shar caw. Nar heugar yaerdawq khawf nymr jawr ghawqmya ghaq gharduq khawf guiqlanq shar caw arlawr. Aqda yawbui dzeurlaf-eu ngae aerma yawduq ma-aer muiq-a arlawr. Nymr 180 ghaq dzaeqni oe mae. Nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq maqlawr arlawr. Ok, aqma-anr baenae gaqmya laer maqaer naeq deuq aqma-anr bae tawr gaqmya de laer aernaeq lawr arlawr. Aqyawf ha aqbur aqli maqtov laf nar-awq tov if-awq ar ta arlawr. Tov if-awr nae aernaeq-awq arcuiv iqnan aqma nae maqsiq nya nawr laer lar. Nuinui ghaq arlawr yawqha navluf tov laf taef arlawr yawqha ma jawrgar ma. Ok, guiqlanq huiqma ma. Tersar maqgaq lar nya, or ngeur laq. Ngar bo nyiq hawr par mawr-eu siq ngae jir gar hawr, hawrluf ma de, aqbur saqlaqma-awr maeqhu paw Miqyaer par sheuqghae luf-eu guiqlanq huiqma de. Ok. Ngaq jir haq heular shaw mya. Guiqlanq sharcaw jeq maqyur davlaf ngaq ma. Iqnan aqma garkawv tafler-awr aqma arnan tafler mirnae aqma gharduq guiqlanq sharcaw-awr, nar ngaq gharduq jeq guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr arlawr. Nymrcif guiqlanq huiqma tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de. Ngaq ha tsawrhaq yawshuif pyeuflar laer aer-eu heu-aq, nawq-anr bae hageuf-awr, nawq-anr baenae cantae-awr, nawq-euq shawr duidui-eu lawr-anr baenae dawqpae taeqni jawr-eu ngae, ngaq ha-eu daefzir tsawrshuif pyeuflar nya ma. Miqyaer hae ngaq ha-eu daefzir tiqnan sair tiqnan yawdaef daef-eu gar, nawq naeq-aer cawcaw taflar-eu aryamq, nawq-eu dawq-anr gaq-eu, nawq-eu dawq-anr jarjiv jiv-eu tsawrhaq myaqlarni ghawq cawba naeqlaf. Nuima myaqlarni ghawq cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrcif iqnan aqma-euq arnan yawqghaq navluf aqma pyeuf-eu nuima-anr bae nawr lmrboq ni ghae-eu nuima pardawv-anr nae siq lawq. Yawqha-euq zaq gharduq, yawqha-euq yawfjir gharduq, noeqshaq khanqlanr luf-eu jeq-anr baenae, Miqyaer hae heudeuq yurdzae naeq-awr nae, aqma heudeuq nuima bi lmr nuima bi shar lar sher. Guiqlanq huiqma nawr iqnan yawduir mar muiq arnan laer pyeuf-awr nae, ngaq ha aqma-euq gharduq noeqkeuv, aqma gharduq-anr, aqma deuq-anr bae noeqpoeq arnan pyeuf muiq aryamq parbi jav mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nawq haw nae Miqyaer hae ngaq ha yawqha navluf jawrmuiq jawrsar dovni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Ngaq gharduq khawf muiq-ar muiqdav lar-awr nae Miqyaer hae tiqjeq sar-aer tiqjeq ngaq ha yamr luf garkawv ni nawr guiqlanq parbi naeqlaf siq lawq. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer hae gar jawrluf-eu yawqghaq navluf-eu khofdaef zir khawf nawq lafkhoer naeq ma. Yawqnan jawrmuiq jawrsar dov-awr nae mrjaq khawf dawr gar nawr guiqlanq bif-awr, Miqyaer tiqghaq nav tiqgar jawrsar maqdov luf ngeur nar khawf nawr Yahweh Rapha pyeuf-eu nargawr lavsav taq Miqyaer par lavsav taq naeq siq lawq de. Nymrcif ngaq ha ya yufkav ngae khawf ni nawq nae oe-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha yawmuiq paq-aer nawq lafkhoer ghaqnaq yanaq ni khawf cawba naeqlaf laer nawq-anr tanqshar ma. Nymrcif guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Maqaer nymrcif guiqlanq huiqma de. Arlawr yawqha navluf-anr baenae uqcif yawmuiq laer nae mawf mir-a. Ok. Maqgaq naeq nar ghawq-ir ma mar-aer arlawr yawqha navluf uqcif yawmuiq de. Miqyaer bosav luf-ur. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaeq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawq-anr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawq-anr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae